Tere kõigile! Järjekordne nädal on läbi. Minu selja taga on ratturid ja rulatajad. Brüsselis on kevad. Aga millised olid kõige aktuaalsemad teemad? Esiteks vaktsineerimine ja teiseks komissioni poolt välja pakutud digitaalne roheline reisidokument. Vaktsineerimise osas paistab on lõpuks komissionil hing täis saanud ja oleks sa valmis kasutama rangemaid meetmeid, oleks sa valmis sisse seadma ekspordikeeldu nende riikide suhtes, kes ei täida kohustusi Euroopa Liidu suhtes. Ehk eeskätt puudutab see Suurbritanniat, kes on saanud Euroopa Liidult viimase aja jooksul 10 miljonit doosi AstraZeneca vaktsiini, vastu aga pole eksportinud mitte midagi. Selline äärmuslik meede on tegelikult Euroopa Liidul täiesti olemas. Ja seda on ka kasutatud 80. aastatel. Ehk Euroopa Liidu lepingud annavad võimaluse ekspordi piirangute sisse seadmiseks kriisitingimustes. Ja nüüd ongi komission leidnud, et kriis on käes, tuleb tegutseda rangemalt, ainult rääkimisega, ainult muret avaldamisega, ainult numbrite kokku löömisega vaktsiini olukorda paremaks ei muuda. Ja teine ettepanek puudutas digitaalset rohelist reisidokumenti, mille komission tahaks suveks vastu võtta, mille saaksid kõik need inimesed, kes on kas vaktsineeritud või läbi põdenud COVID-19 või teinud 72 tunni jooksul negatiivse testi. Palju küsimusi on seoses selle reisidokumendiga veel üleval. No näiteks kas või see, kuidas ja kui palju nakatavad inimesed, kes on ise vaktsineeritud, teisi, kes vaktsineeritud ei ole. Erinevate vaktsiinide puhul võib see protsent olla väga erinev. Küsimusi on ka sellest, millal oleks üldse õige aeg hakata turismi ja reisimist jälle soodustama. Millal on tekinud selline piisavalt ohutu olukord Euroopa Liidus, piisavalt kõrge vaktsineerituse tase, et turismi saaks lubada nii, et ei ohustata inimeste elu ja tervist. Muidugi turismisektor ootab Euroopa Liidu piiride lahti tegemist ja ma arvan, kõige rohkem oodatakse ka seda, et riigid ühtlustaksid oma nõudeid, oma piiranguid ja karantiininõudeid. Selleks kõigi elu palju lihtsamaks. Kas see dokument juunis vastu võetakse, sõltub nüüd Euroopa Liidu institutsioonidest, algavad läbirääkimised näiteks andmekaitse üle, asutuste üle, kes hakkavad neid dokumente väljastama, nende dokumentide turvalisuse üle. Nii et praegu on protsess alanud, esimene samm on tehtud, aga läbirääkimised ilmselt saavad olema pinevad. Lõpetuseks, käes on kevad, Brüsselis ka kraadide järgi, Eestis ka ilmad lähevad järjest paremaks. Me keerame järjekordselt kella, sellest räägin juba nädala pärast. Praegu aga olge terved, hoidke ennast, kandke maski. Kõike head kõigile!